Tuh. Yén Dédé tulung mana. Oh, mati mana. Eh, Bli. Di rokok sik, Li. Bener cang ngucén. Galak kéné Bli né. Timpal stres né, pusing cang. Mestres monet awak beliang berokok ngidih rokok. Korek ngaba rokok lah, boh. Saya lagi stres, saya lagi pusing. Saya lagi uyang-uyang rasane. Ngidih rokok, ngidih rokok. Ngenah Betara ngejelema. Korek ge abang ibu. Rokok lah mulia. Ngidih rokok. Sik, bak ngemel-mel. Makane masuk. Masuk ibu. Raihlah cita-cita, ngelah begaé. Wah, kéné ngalih gaé, Bli. Kan ini nih, kang todong. Sok awak gedé kan, mulia. Ini telepon ini nah. Aduh, pusing. Ini telepon. Wis angkat telepon lihat no. Aduh. Aduh, nyén. Aduh. Mati kali. Sing pules-pules ah. Bo monto, bo manjus, bo. Bang mambo. Nyak tidur ya nah. Ah, ini nah. Ah, boh. Deh. Kén deh. Siapa supen-upen situ? Nih, sampet kolamnya. Coba, coba, coba. Nah, nah. Ih, deh, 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 ada lipi deh. Koi itu. Kén, kén. Meliak sih deh. Kén main, main, léak, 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 léak. Kén bahaya nih deh. Apa bahaya nih? Cangker belog tadi nih deh. Bisa, aduh deh, pokoknya belog. Masuk TK waktu masa belog. Deh, kéweh cang ngalih sekolah SD no deh. Kéweh ngalih sekolah SD. Eh, monto di gang aku 14 ada SD. Kéweh ngalih sekolah. Smash cang nasinya no. Cang bemilah-milah cang. Eh, buka kelian, ke kaling, ke bendesa, kejang macam-macam gaé. Ben sekolah dini, ben sekolah ditu, ben dini, ben itu sik. Udah, udah nyemak gaé. Eh, membangun sekolah. Sik, cang nasinya no. Kén? Deh, kéweh cang ngalih sekolah deh. Nas tu apa lagi nih? Panak cang mengeling-eling deh, sing gedang masuk panak cang eh. Oh, lagi beli motor sih. Sing gedang masuk cicing. Meliak cing mula. Oh, nu SD sing gedang motor, sepeda, sepeda. Sing gedang masuk, sing gedang masuk, sing menerima di sekolah-sekolah dija-dija, sing menerima. Oh, sing menerima. Milah cang bode. Man, persyaratannya yang kan masuk di itu. Belengkap. BPKB ada? Di BPKB kan cing ada motor. Oh, sing ada motor. Oh, ya. Yang mana masuk kan? KK bo, KTP bo, surat keterangan sekolah, lulus segala macam, bo deh sing ngidang deh. KK-né dija? KK kan di Tabanan. Tabanan? Oh. Beli masuknya dija? Gianyar. Gianyar. Tong aja deh. Tong aja mun beli KK beli Tabanan, di Tabanan nak masuk. Mun cang ngalih gaé di Gianyar deh. Hidup cang di Gianyar deh. Itu cang ngalih pengupa jiwa deh. Pindah KK-né abo ke Gianyar, pang ngidang masuk ditu, to gé répot. Bungut ci aluh. Coba ci deh cang eh. Iya. Bang cang solusi deh. Kéngkén dija men cang ngalih solusi, nyén takon cang jani, nyén takon cang, nyén takon cang jani. Tuh, nih, nih, raga man, aduh, ija dah. Raga busan ada nginfo, anak tuh masih sedang dibicarakan tuh. Konyang gitu deh, sedang dibicarakan, sedang diusahakan deh. Meninggal telah nih waktu nih masuk anak cang libur bekeris wod. Lalu nu bicarakan, aku bicara dulu sih nah. Ya, kok ini sing nyak pules yo. Maru tuh nih panjusang sing nyak pules. Pidan kan ke pules ya. Tuh amah koi manus. Koi mulia atau ngos mulia deh. Ija men cang nyén takon cang nyén udah cang tulung nih. Nyén deh nyén cang tulung ini deh. Mé, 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 paman. Eh, paman, paman ini tulung ya, paman ini. Deh. Paman ini tulung, paman. Deh. Kén. Panak cang jo. Hi. Deh. Kén panak nih. Panak cang jo. Eh, nih, nih. Ih. Deh. Nih, nih. Lo, lo, lo.